lot o'r cynulliad gyd yma heddi i wneud galwad clir o Gymru i Durban, i dweud bod Cymru yn cefnogi cael cytundeb rhyngwladol rhwymol ar lleihau allyriadau, ac hefyd gael arian i helpu'r gwledydd sy'n datblygu, gwledydd clota yn y byd, i addasu newid hinsawdd. It is so important because the world is still unfair. People are suffering in the developing world. People don't even realize what the impact of the climate change has on Africa.